Tuhan jojo marsak dongaki alana salah pambahenaki hatta kulakanang paru laki jora pakuliki petu pasone mambanjut rohani dongaku pe pikiran hatana hurang ture jora Yesus hunang manobus au sainang haho long aku ho tudolo Golgata holao ni onjarni holong mudo hupuji nasa asimi alai gumodang holong mi tarsol sol bagi rohaku paida ida dangolmi marni ngot sasude dosaku ai
Dihita sa luhut na manginang, ala na yung pukaw tama permingguon di Manuguton, jala takas taboto, sa deryom matutu, patupaw ni Huriata, yan kota di nang margurumalua sa taunon. Jadi ala na nang masuk nama akan makubasi do yan kota, na nang makatidakon hapor siyaon, jong mahita di inganat tabi. Mahita amanginang. Hamuna akan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Aryondo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita, ala di bagasan hasadaon hita marpungu, laho makalason pesta parjolo, parningotan ari hasasaor ni todi porbadia. Huaso nito di porbadia do napasadahon hita alanii rap marlas ni roha mahita mangedehon puji-pujian tu debata naung mangusehot to di porbadia tu hita be marede mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha nai baru dohot ton di nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha marpak kilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahudo mambaheca, samar parangi hamu di bagasan akapatikku, aka uhup pupe radotan muna, jala patu paon muna do. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, mar hite-hite tod di perbadia. Sai buhai marohanami, asa turepa rohon nami mar hite-hite tod dimi, asa toktong go dame rohanami, makalason hagogoon nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangihon mapati ni debata di Minggu Sadarion, Imasian Johannes biddu 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani imatod di perbadia, sisuruo ni amai marhite-hite goarhu, ajar honon jala paingotonon nido Tuhamu nasa nahuhatahoni Tuhamu, ido sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita. Sana
Tatopo ti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasesaan ni dosa di hamihalak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim na badiyai. Asa unang ganggu rohanami diasin ni roham. Alay asahot rohanami marhap porseaon. Lao manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesaan ni dosa. Isebe na mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Ale dada holani, nang mula mangulu do, jala disiamun ni debatado ibana mangodiho kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel diari minggon ima natar surat di sada Musa 40 sada ayat 37 satu ayat 42. Denggan mahatai di rohani Raja Parao dohok di rohani akka naposona sudena. Dungi di dok Raja Parao mamuse tu si Joseph. Dung di pabotoh debata tuho sudenai dang adong jolma na upatas maroha jalana upistar sianho. Akupni ni Raja Parao mandok si Joseph idama nunga hupasahat tuho sadok tanu misiron. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Maredehita. Hallelujah.
tindakon mahaporseautai, songon na hinatindakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debatad sa huba, ido. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debatad sa huba na sasadai, iman nenurun si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, handorang so habuan, ido tuhata, namanaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana, tuban turun kanan, namulak mangulu di ari patuluhon, namanaik tu surgo, kalau multu siamon di debata jahuba, amanai pargogon na suatu dusani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi hala na mangulu do mamate. Au persea diton di Porbadia, ano sada huria na huria, huria hatopan hala Kristen akan huria, dohok dia sisaan dosa, dohok dia mulak mangulu dosa daging ni hala mamate, dohok dia nguluan na sora sudah, amin. Tabegema korsian punguan ina Rabu di udutian non korsian punguan ina Naomi.
Diudutima Korsian Parguru Malua.
namasa di Huriata di Bagasan Samingguan. Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu ma di hita saludna. Titing di Huriata di Minggu Sadarion tanggal 10 Mei 2024. Ima Minggu Pentakosta na Parjolo dengan topik Minggu Huasoni Tondi Parbadia na Pasadahon. Di halaman pertama, Boima Tabereng nama kobasi ibadah minggu pagi, siang, dot malam. Dot acara petangyangan, Rabu, dot Kamis. Namasa, dot sipamasaon. Gowarni minggu. Gowarni minggu sadarion, ima pesta parningotan, hasa saor ni tondi parbadia na parjolo. B. Pesta Paduahon Asa Saur Niton di Parbadia. Di hari Senin 20 Mei 2024, Ima Pesta Paduahon Asa Saur Niton di Parbadia, Ombartusi Patu Pauta do Permingguan di Gerejaon masuk pukul 10 WIB. C. Maka tindakon haporsiaon. Di Minggu siang sadarion di Patupa Huriata do manghatidakon haporsiaon tu aka yanokota naung marguru malua nasa taunon. Ia torop nasida na manghatidakon haporsiaon sadarion bawa 15 halak, boru 26 halak, pungu sude 40 sada halak. Acara di Patupa dung sipul papungu pelian paduahon. Jala dung sipul acara kebaktian di Patupa do ulau nabadia tu sude namang hatidakon haporsiaun rap dohot natorasna. D. Namonding. Na di hari Selasa tanggal 14 Mei 2024 nunga jumolo marujungolu di Stephen Christian Nainggolan tutup umur 3 bulan anak ni Amang Sutrisno Nainggolan inang Rugun Boru Pasaribu sian jalan Sekip Ujung Wek 2 Dung Jolo di Patupa Pandidion Nahinipu na di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024. Na di hari Rabu tanggal 15 Mei 2024 nunga jumolo marujungolu ni inang Rosmawati Boru na 70 tutup umur 75 tahun sian jalan gereja nomor 48 Wek 2 jala di Patupa do Permingguan disi nani uluhon ni inang Bibel Pro jelita Boru Samosir masuk pukul 8 WIB. E. Mangapuli. Di Minggu Sadarion pukul 10 sia WIB di Patupa Huriata do Mangapuli dohot pasahat sosial tu keluarga Amang Bonar Siombing sian jalan karya masjid Gang Padi nomor 14A Wek Tolu. Di Minggu Sadarion sipul kebaktian Minggu siang di Patupa Huriata do Mangapuli dohot pasahat sosial tu keluarga Sutrisno Nainggolan inang Rugun Boru Pasaribu sian jalan Sekip Ujung Wek 2. F. Partangyangan lansia. Dihamu amanami inanami punguan lansia di Huriaon asa robe mahita tu partangyangan lansia di hari Kamis tanggal 23 Mei 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di Gerejaon. Y. Temu pisah Pendeta Resort. Di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024 di Patupa Huriata do temu pisah tu Amang Pandita Tupal Wili Rumapea STH MM dohot Amang Pandita Suwardi Arwan STH acarai di Patupa di Minggu siang do mutusi dung sipul acara Minggu siang di Patupa do Marsi Panganon Ramatama jala aka na dohot tusi ima sude parhalado dohot keluarga utusan sian panitia pembangunan
2 halak sian ganup wek, 2 halak sian ganup punguan kur, 2 halak sian ganup seksi, dohot utusan sian HKBP Anugrah. Hombartusi patupauta do papungu pelean tujolo manang patuluhon, pagi, siang, dohot malam, songon dalanta manghamuliateon, pakubasion nasida, nasalelingon. Pertangyangan seksi perempuan. Di hari Rabu 20 Mei 2024 di Patupa Huriata do pertangyangan seksi perempuan masuk pukul 16 WIB maringanan di gerejaon tusude perempuan ni Huriataon asa ro mandohoti pertangyangan ni. Periodisasi Distrik 10 Medan Aceh. Tim Zending HKBP Distrik 10 Medan Aceh, nah di hari Senin 6 Mei 2024, nunga di Patupa periodisasi Tim Zending HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Jala terpilih do sian Huriata, Situa, Suryani sian SPC, MSP, gabe Ketua Tim Zending Distrik 10 Medan Aceh. Tatangnya koma asa Margogo Nasida Mangula Ulawani. Pengurus Penguan Ama HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Nah di hari Rabu 15 Mei 2024, nunga di Patupa periodisasi pengurus Penguan Ama HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Jala terpilih dosian Huriata Amang Insinyur Robinson Sitorus gabe Wakil Bendahara 1 Persekutuan Ama Distrik 10 Medan Aceh. Tatangnya koma asa Margogo Nasida Mangula Ulaoni. J. Kegiatan Panitia Tahun Okumene Inklusif. Penyediaan kopi teh dot aqua. Ombartu program ni Panitia Tahun Okumene Inklusif di Minggu Sadarion tanggal 12 Mei 2024 di kebaktian pagi dot siang di Patupa Nasida do penyediaan kopi teh dot aqua di Jolo ni gereja tahun. Jala di parade do kotak partisipasi Taisima di Bagasan Lasni Roha. Pembuatan kris. Nunga di Patupa Panitia Tahun Okumene Inklusif kris. Molo adong nanaing pasaton tu panitia nunga boy tapakai melalui kris naung pinatupa nasidai. Kunjungan ke panti asuhan. Di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di Patupa Panitia Tahun Okumene Inklusif kunjungan tu panti asuhan Bait Allah. Alani molo adong sian tonga-tongata nanaing menjubakon uang, pakaian bekas layak pakai, alat kebersihan, mainan anak-anak yang layak pakai, susu bayi umur 6 bulan, SGM, soya, sembako, rade do panitia manjalo manang adong kontak person. Panitia Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan tahun 2020. Panitia Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan tahun 2020 telah melaporkan hasil kerja dari saldo terakhir dengan jumlah Rp32.817.000 yang terdiri dari 1. Saldo kas yang diserahkan panitia ke Huria sebesar Rp3.117.000. Kedua, spontanitas dan pelunasan lelang melalui Huria sebesar Rp29.700.000. Jala marhite warta onma pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020 tolu. Bunga altar. Na paradehon bunga altar di Minggu Sadarion sian keluarga P. Panggabean Situa R. Borusinaga sian Wek Pitu. Namang ihud guar-guar ni ruasta namang ulang tahun dari tanggal 10 sia satu tanggal 25 Mei 2024. Adong 46 halak.
Sude ruas nang dohot parhalado mandok selamat ulang tahun ma Tuhamu. Hata ni debata tu namar ulang tahun. Dokono ni Jahoba ma pasu-pasu mandongani ho di bagasan akka sopom dohot di salu na jinama ni tanganmu. Jala pasu-pasuon na doho di tano na ni lehon ni Jahoba. Debatam tuho. Tersurat di 5 Musa 20 walu ayat walu. Namangihut laporan keuangan boy mata bereng di warta. Songonima ting-ting di minggu ta sadarion. Mauliate. Maredema kor punguan amahuria di udutian non kor sian solideo.
Arede mahita huta papungu peleata sadaa dohot sadabe.
Sang Hyang Mahita, dame ni Dewata na sumurung siyan sa luhu na roha, imamangaramuti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom mamanginan, horas madihita, takas do suaraku, buah di julu, takas do na di julu nate, tang marbula-bula kan, buah na ipudi, hipal lo suarai, manang marbula-bula, takas ate, buah na gijak, bisa kedengaran, mantap, unang mabir hamu pabuah, bagus suaranya. Bagus, ya. Hatan itu hata di partording ni minggu Pentakosta na parjulu. Tersurat mai di ulau ni Apostel Bidusada ayat sada 110 tul. Ulau ni Apostel Bidudua ayat sada 110 tul. Huzaha madihi tasaluhuna. Sonom mahatana haso songgop ni tod di perbadia. Jadi dong jupang ari pa 50 honi menang Pentakoste punguma nasida saluhuna disada inganan. Jadi masama topo suara sian gijang songon parngongos nia lugu nagugu mamulus. Gabi digohi masadok bagas udulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida sumantu dilan yapi namar jillam. Disonggopi ma galup nasida. Gabi goktod di purbadia ma nasida saluhuna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon ni todi itu nasida makatahosa alai adong maaka Yahudi na maringana di Jerusalem halak na daulat siyan saluhu na bangso na ditoru ni langit alai di namasa suarai marpungu manatoropi jadi tarhalomong manasida ay ganup ubigi nasida makatahon di hata nabi. Jadi termali manasida saluhuna jalalongang akanin nama. Dah halak Galilea saluhun nasida nama katai. Buasa ganup hitau bigi di hata hasomalat tabi. Halak partia dohot media dohot elamit dohot akan namaringana di Mesopotamia. Di Judea dohot di Kapadosia, di Pontus dohot di Asia, di Prigia dohot di Pampilia, di Tanah Mesir dohot di akaluat Libya, natukan Kirene dohot halak Rom namaringana di Son. Aka halak Yahudi ro di aka Parguru, aka halak Kreta dohot halak Arab. Di hata tabedo itabegi di hata nasida aka ulaun habalgaun ni dibata. Jadi terhalomong manasida saluhuna jutbe maruhana akanina ma sama nasida. Namar hua dui ulaning alai mangisahi do deba akanina ma gok anggur na tonggido nasida. Ido anggo sahatna amagidang alani gudang ni ulota sadarion ladungon makatidak ko kaporsiaon dua topik ma inti ni parsiajaran si zamitata sadarion hupasahat hami na parjulu umulai majulu zamitaon sian sada padohan hiadu tahe dibigi hamwa manginang hata nama dok buti perjaji kuling doho lain tu hita ya do pedi dok kosoni ya tu isime tu hamu manang ya do tabigi rate col manasing tu col manasing madok ya do mungkin tabigi perjaji kuling doho itu inna iya perjaji kuling doho idain bahasa haruar hatau Wasik ko didok perjaji kuling.
Hujaha mapigi-pigi referensi perjanji koling, perjanji keling. Nah, adong gonong hubungan na dohot halak koling, adong hubungan ni halak Batak dohot koling. Nah, iharun nang berjanji halak koling tu halak Batak. Ale janji ne dang ditepati halak kolingi. Dungi gabi di bae mestilahi berjanji koling. Apalang apalah hubot alai molodidok HP perjanji koling, dia tidak ditepati janjinya, janji palsu. Anggurina berjanji tabudu, alai dinama jalu janji baba busisau, bahasa busisau, jurohana, bahasa jurohana. Gua mau ada contoh. Adong masahalak manuhor tu sada lapo. Tangi lai hugarar penoda di baju hutu horjo alai parpudi ma tu horada di sigaretonin hugarar penno molodung roga jikudain ilean parlapoon manang na sigare manang na diepi alai dung roga jina tang pitor di garar jalan no ukatsi muse tulapo oni ba na marutang dung roga zina tulapo amay ba na manuhor jalakes aga hakitia do tupak ilalan ni pertiga-tiga sohoni itu ba na kebero perjanji koling kunang be moloroy ba na no perjanji tuhonang be harong tuhono ni jadi sada contoh dui bolo didok perjanji koling janji ada sekali dia berjanji tapi tidak ditepati. Abanginang beri kamu mah di ngoluta na jojo do hitam berjanji tu dia bata iti kita pasu-pasu hita dong gojanji tadi si ate sahatu ujung di ngoluta ama dohot ina itu na so jadi sirang so sinirang ni hamate alita ide manuai ngakana masa nagudangan do aka haputusan di pengadilan agama jala nagudangan do halakaris tenuai ada apa itu berjanji do hita ditikim mabuat dagdanak tu padidion na badia adonggo di suku-sukun sada sian suku-suku na binadia gedai bono mudo danak montu perguruan bono mudo na sidat margareja managi hokatan di tuhata kita memangalusi 3% matalehod pikiran tiki mabuana kaya na kota tu gereja kana meti ahama musi jajita nagudangan do jajita. Nah ini anak-anak kami nanti ada 3 janji kalian kepada Tuhan. Nah jangan ingkari itu. Semuanya janji itu ketika itu disimpulkan, yang pertama tetap setia kepada Tuhan Yesus. Karena dialah Allah yang benar, Allah yang menjadi manusia, firman yang menjadi manusia. Jadi kalian berjanji au porsia di bata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di Todi Purbadia. Jangan ingkari itu. Abanginang wasahu patorang taringo tu jajion. Babuaku do anggo tuhata dakya merjaji palsui. Dakya. Sude nanidok ni tuhata terlaksana. Beri kamu benar dong Bibil teh perjanjian lama dan perjanjian baru. Di perjanjian lama itu ida merisi nunga digenapi noni di perjanjian baru. Danga dong ya sada pejanji ni debata dang di tepati. Kubuat majo piga-piga janji ni debata. Budu berjanji debata tu sasahalak. Budu berjanji debata tu sada-sada bangsa. Berjanji do debata tu si Abraham
Ahmad hidup di Bata, tu si Abraham, saya akan memberikan keturunan kepada kamu. Kamu akan menjadi besar, bangsa yang besar. Mulu di pasu-pasuho, Zolman Nasik terpasu-pasu manasida. Melalui Israel, banyak bangsa, banyak orang yang menerima berkat. Terdiamai naboi sipatu duota, jaji di bata sahatu sonari. Sian sada 1,8 miliar umat yang lain, saya ambil dulu umat muslim, sada 1,8 miliar. Hola 12 do penghargaan dapat nasida Nobel. Sada 0,8 miliar jumlah mereka. Jadi 12 Nobel lo dapat nasida. Mulai dok Nobel ada penghargaan untuk satu-satu tindakan yang bisa menjadi berkat kepada orang lain. Ada penemuan-penemuan nasida. Ulakun seulang hari, saya ada 0,8 miliar nasida jumlahnya. Alai 12 ada penghargaan Nobel dapat nasida. Bahulo halak Yahudi, halak Israelon. Mungkin 14 juta do jumlah ni halak Yahudi. 14 juta. Halai 122 ma dapat nasida hadiah Nobel. Memang atong bolo tabereng ya ka keturunan di Yahudi do aka penemu baik di kedokteran, baik di ekonomi, meragam. Jala sudi bermanfaat tu ngolu ni zolma. Amang inang masih ada bukti bahwa janji ni di Bata ditepati. Noaing masuk mahita tu jamita tahun. Mulu taida Yohanes 10:4. Ahmad hidup Yesus di si Yohanes 10:4. Ayat 10 sahatu 10 pitu. Didok do bukti. Jadi pangidoku matuamai asa dileho tuhamu sada pangodianan na asing asa ima madongani hamu saliling nai ima todi hasitongani naso terjalo portibion aidang diida jaladang ditada ala ditada hamu di bana ai narap mai bana dohot hamu jala di bagasan hamu mai bana molo taida tong di Lukas 24. Ahmad hidup Yesus. Lukas 24 ayat 10 sia. Huzah Ahmad hita taringotu jajini tuhatai. Songono mahatana di ayat 10 sia. Jadi ni nama madok nasida. Ayah hado. Gabi ni nasida mamadok ibana. 24 ayat 10 sia. Taringot tu todi ni debatado nanang dohonon na di si. Roh Kudus dijanjikan kepada murid-muridnya. Amaginang nanang dohonoku buti alanwai kita marpesta Pentakosta Parjulu. Hasa saur ni todi porbadia. Tuhan menjanjikan, maka janji Tuhan itu ya dan pasti terlaksana. Sianon diajak dohita asa holatu Yesus nabui haposani natutu hatana ikotusima hita marpangusadia marpakirimun udah nggak dong kadebatan asing gabi pos di rohata mula dong ka hata-hata ni portibion palsu deh. Itu mungkin tidak kebenaran mutlak persatokinan doi janji palsu doi alai yang go Tuhan Yesus debatana gabi zolmai ketika dia berjanji maka itu akan terlaksana akan dia majajina disomaka
ruas ni Tuhata akan aporosei. Dia harus rajin mendengar, membaca firman Tuhan. Nagodanga do disi jaji ni Tuhata, tu keluarga, tu pribadi lepas pribadi, tu bangsa. Asa jalo ota jaji ikonolo di tamanangi kata ni Tuhata. Asa jalo on ni poparata jaji ni debatai. Iko sakabona mahita do hotibana. Nang madaw. Amangin ang imana parjolo. Sotu ngadong na madaw, sotu ngadong na marsirang siya Tuhatay. Membaca firman Tuhan, karena dalam firman Tuhan itu ada janji-janji yang pasti dari Tuhan. Udok maju sada contoh hama di dok Yesus. Roma hamu tuau hamu kana loja jalana sorat. Bolo rohi ta tuibana hama nang dok baino ni Tuhan ta tuhita. Asa hupasona kamu. Bolo rohi ta akan loja jalana sorat. Kadia nama baik kita loja nagudangan doi. Budak kia mabaik kita loja. Loja di pikiran, loja di roha, loja di emosi. Aku ya bang boharun wai kon. Menurut apa buat tu na asing mungkin akan asingi darong tiki na manangi kita. Menurut roha misalnya pa buat marsak ni rohana itu inatai. Sekolah narsak di pa buat tu ayau pi udang warsak ni rohakun wai. Bahasa di katorau sokonon wai. Tu marsi saku said nabi mazuhita. Tiuk ma arsak mi au pi ujuk marsak konin. Hala tu isi dohita naboy mangalualu tutuhatai janji Tuhan ya dan pasti. Di mana parjolo napa dua terpuk tahun nak ingat dia ayat na parjolo masayulido di Papua. Jadi dung Jepang ariba pa 50 honi Pentakoste. Penguba nasida saluhna di Sadengana. Onsol hasadaon. Molo di epistel na kaningan manang di pertanyaan tanong tajamita honi tabigi jamitai. Roba si Yusuf. Gabi pasu-pasu ibana. Roma kabangay. Roma tu besir. Dilehon ibana romangan. Hapea kabangay ro na pasikor-sikor ibana. Menggadi si Yusuf. Ay dang ditanda kabangay pa si Yusuf. Ay nga raja pa dua di besir. Hape Roma si Yusuf. Yun akaba kudonin na. Olo tabere nga no tajaha sa tu uzung ni parangulon ni si Yusuf amang inaga hamadisi di pasada ibana maka abangay dohot ibana kang ginay ijo ibana mong nay dia tidak dendam dia tidak melakukan pembalasan tapi yang paling indah perlakuan Yusuf adalah dia memberikan makan abangnya itu mengarancang membunuh ibana. Tapi di situ setengah kesempatan di si Yusuf, laho mabut-but khosan dia bangun, hodo mabainaw tiki ate ijual hodo awin, daw nangarong di patupay bani. Amagin nang ahama di patupay si Yusuf, dia menjadi berkat kepada saudara-saudaranya. Tua bangai di leoni bana mangan. Dugi di pabuy bana matu raja parao. Dio duba akaba kudon, anggi kudon. Dio namo kudon. Ay malen waing nasida. Dino nasida tu Mesir. Roma si parao dio ma atong bay ma. Di leo masada luat ima luat Gosen. Amang inang ahado nabuy si Putihota taringot tu Pentakostaon. Na parjolo adong ko padohan ni halak batak taringot Tuhan sa daon. Filosofi ni halak batak ikut yupot ta doon. Arga doon. Rimnitahi do guguna. Tapak na do tazom na. Rimnitahi do guguna. Molo sisadatahi keluarga. Satu cita-cita, satu iman. Dangi
Boy do nasida non mabuan keluarga. Jadi di bagasan holong ni roha nasida. Roma ama, roina, doh tak kagelenga. Kita harus berdoa ya, kita harus saling mengasihi. Kita tidak orang kaya, bereng mak. Ojo-ojo do kupabuo. Roma inongai, Roma mongai. Dah kita bukan orang kaya ya mak, ya boru. Jadi kita harus saling mengasihi sih. Saling berdoa, saling mendukung. Bereng mak. Inongman panucikai ni namorado. Sadia mapadapotan ninong mi. Apa honway ngay sema. Sotong gijang roham. Roma na konay imada. Iboto yan na konay mo siya tubana. Imada. Odo iya mama. Dungi Roma borunay. Datanglah borunya anak-anaknya. Ada yang SMP, ada yang SMA. Dia membantu orang tuanya. Tanggijang rohani. Akaya na konaon, alay boto do tubana. Ibereng mamong na, parbica do. Lao banogot, mulak botari. Ibereng mamong nga, mulai siya 4 galuja. Ibereng mainong nga, mulai siya partiga-tigan. Ibereng ma orang tua na, Roma kaya na konaon. Ayo, kita bantu mama. Alay bereng kamu na, gudangan doon ang marsak akan asoras. Tangi boto kadagdan na kitubana. Dari boto tubana, dia tidak tahu orang tuanya itu ya merpuas pais itu dulu tuturuan. Tapi datanglah putrinya ini, datanglah anak-anaknya ini. Ini banyak kejadian di media sosial. Mak, beli aku kereta. Turin nama tu. Nggak ada orang kita mah beli aku kereta. Tengok itu orang sana udah naik kereta ini. Mak, beli aku iPhone ini, iPhone do, beli aku iPhone. Orang tuanya tidak mampu, tapi dia paksa orang tuanya. Akhirnya buha, bersyukur mah. Amang inang molo di bagasan holong ni roha, nakaninga kurniama. Ito ngayon jamido. Rimnitahi do guguna, sisa ada holong. Boy ma dihuti keluarga, boy mardalan keluarga. Jalaboy denggan. Boy patupahon na kanaw muli. Halay, olo do, sada-sada punguan, sada-sada keluarga, itu bisa tercerai-berai. Karena apa? Taksi sada tahi, taksi sada holong. Mulu marsada, boy dihuti, naborati. Alay mulu terpecah belah do, tercerai-berai. Badak danak pe, humar habir. Lautusan. Alani, so tungolo hita. Todi porbadia, tajalo tu jabutei. Tajalo tu rohata, tajalo tu ngolutei. Asasada. Hulakon saulat nari, ay kadia mahurwa sahit banagabe, dang buhay marsada. Gabi buhay tercerai-berai. Sipata na donggo pangalaho karakter iko gurudokku. Molo gurudokku di dia di pungguan-pungguan, di STM, di gereja. Molo gurudokku do banga borat. Putar. Adong kepentingan pribadi dan kepentingan bersama. Ay, tersiga do. Mula dong kepentingan pribadi misalnya, adong kaulaun-ulaun. Hauma pinatujulu dah, hauma sibuat silas ni rohat wami. Mula dong kepentingan pribadi di si, mereka tidak akan menjadi berkat. Halai molo di do, ini kesempatan kepada saya menjadi ketua STM untuk membuat STM ini maju. Dang guru aku di mana, dungi do ibana masong ketua. Hamu kadong aku. Nuai ngau ketua. Alai dang buh lah kata aku to. Baik kamu hatamuna, iko kata bersama do. Wang gue maju mapunguan ini. Esok itu gereja. Molo roau padita dang ikon au padita reso. Gabi huwai karakter misalnya songon pemimpin perusahaan berbulan. Mula dong ketong ditoka-toka di perhala itu songoni.
iko gurudok kuina di patupa di persermonan iko no do nasau angko daung tang jadina torsi gitu tang adong bebui mardalan tang dinggabe mardala kuriai dang dinggabe mardalan keluargai apalagi mulu marsi pajulu on lomoni rohanabi an hatanian ikon saut hatanian ikon saut hatanian ikon saut mulu dangon saut tang jadina tang berkembang be amang inang alani tazalo todi porbadia moloroto di porbadia hamana masa di keluarga ta adong madami adong hamajuon adong hapistaran menjadi berkat lau sido dohono nami tu akena kon nami perguru malua anak-anak kami perguru malua sebentar lagi kalian akan maka tidak kau kaporsiaun ini nasihat kami jadilah dewasa dalam berpikir dalam bertindak, berbicara, berperilaku terhadap semua orang. Tapi terutama mulai dari keluargamu. Ya, dari keluargamu. Sayangi orang-orang yang mencintai kamu. Ya, sayangi orang-orang yang mendoakan kamu. Mulai dari keluarga. Orang tua disayangi. Suatu ngadong siap kamu mamastap bapak na umak nada. Jangan pernah itu. Tapi dengarkanlah mereka. Mereka pasti mendoakan kalian. Yang kedua, kamu sudah tahu mana yang baik, mana yang buruk. Mana kehendak Tuhan, mana yang tidak kehendak Tuhan. Untuk itu, kami mengharapkan kalian, pilihlah kehendak Tuhan. Lakukanlah itu dalam segala lakumu, dalam segala tindakanmu. Kami berdoa untuk kalian. Tuhan akan memberkati kalian, memberikan kesuksesan, memberikan yang terbaik untuk hidup kalian. Dengan catatan tetap setia kepada Tuhan Yesus. Amin. Martangnya kita. Mau lihat Tuhan. Nunga hutangi ho kami hatam nabadi. Tarlumobi dipanggil Tuhan asa hujalo kami tod di purbadia. Mulu hujalo kami tod di purbadia marsada mangami. Jalabui mapatupau nami akan nomuli di tonga-tonga ni ngulu nami, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni punguan, di tonga-tonga ni huriam. Auliati mari Tuhan pasu-pasu kaya nakon nami di sana nang makatidak ko kaporsiaw. Dalam dewasa mana sida Tuhan. Nang akan naturas nabi pasu-pasu. Pasti gudang ka pergubulan na sida. Mardong atoko ma Tuhan na sida. Patupaka na muli di tonga-tonga ni nguluna. Mga sahon guar mo Tuhan Yesus, martanya kami Tuho. Amen. Maredehita hu tapapungu peleata paduahon dohot patuluhon. Hirati,
manami na nami, nuang saha mahita tu acara, maka tidak ko kaporsiaw. Alani i, tabuka may data, siyan buku de nomor 140 ayat 1 dohot ayat 2. Itikin na mga dehonon ayat 2, jongjong manon na toras dohot akayan akon nami na maka tidak ko kaporsiaw di iganan nabi. Hiti-hiti guarni di bata ama, anak dohotod di porbadia. Amin. Hamu alena toras, tidak hamudo yana komunon. Ha holongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju bulu madok mauliati hamu sadario tu di bata. Ala ni sudia senyerohana na sailaon. Adi pangulu du nasida, rasi rasa nuaing. Dela sanga di boto nasida hatani di bata dohot dalat tu hanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akapa bahenan muna tu anak komunon. Ai dang dilihod di bata akay na komunon tu hamu asa adong donga muna mangulaw-ulaw sabing. Alaya sa dito gujala dia jari hamudo nasida mangihuton hatani di bata. Ido ubahin na dilehon, ditanya ko kamudo ganupari akay na komunon na selaon, asaw nang mago na sida, molo di hilala hamuno ang hurang ni pabahin na muna, taringot tu akay na komunon, tama uduk hamu tu di bata, manopoti salamuna, atong martangiang mahita. Alea manami, ama ni nasa natarguar ama di banwagijang dohot di tanoon. Say tangi humatangyang namion. Jakoma akadagdanakon gabe yanakomu. Asima roham. Leho matod di porbadia turohan nasida. Asa gabe sisyamu nasida. Rodi saliling ni delingna. Molo tung nahurang pabahenam namin na saylaw tu nasida. Say samay. Seunang matargasip nasida. Jalaw ng luas mago manangisi siya nasida. Binahin ni pangalaho nami asima roham. Saha tutangamu manasida. Marhiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul makanatoras. Hamu dongan akan na hinaholongan ni debata. Na jongjong dohamu nuaing dijulo ni debata. Na mamering torus tu bagasar rohamuna. Dohot dijulo ni huriaon. Nunga diboto hamu. Lomo dohot sugo ni rohani debata. Dang tarbahe kamu bimarsidalian sugo diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ningolumuna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sudia sini rohana jala molo dingot hamu aka pabahena muna na soture ima neang dohot langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi saluhu dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti
buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa di sesa alani mudarna na use humoko pardosa nama no poti dosana alai pauba hamu marohamuna huhut puka maparangin ay baru ola nyon ola ni sadarion asa dalan muna dalan naguguti na marhapatian tuhanguluan si saliling nililing na atong alusi hamuma nahusukunot tu hamu di zolo di debata doho di zolo nya kadongan na pungu di son napaduahon olo doho siya nasa roham tumudalhon sa luhud dosa. Jalolo doho tujulanon mangihutun hata ni debata rodi hasusudani bohalmo. Napatuluhon olo doho makanguluhon haporsyaw na sitongi. Nahi na tidakon ni Huria Kristen Protestan. So na tarsura di padan na rowi doho di padan na baru. Atong barpada dohamu nuaing doho debata na badiyay di jolo ni huriaon tung unang ose hamu say berjuma hamu marningot sa luhu nay asa lamhot haporsyaw muna martangya kita ale amanami jala debata nami suru matod di porbadi turuhanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus kuleho kami marohanami bahen ingananmu ola niyon rodi saliling nililing na suraton jala sahapi ma tusi sudi naang huloy hami sa pausung maulaw na pinukami di bagasan rohanami ramoti mahami sudinan unang tuhamagon sugot manangis siya kamyon tugu jala ringiring mahami ganupari asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hati dako kamu majolo hata hapor siyautai rap mahamu madok. Hudul mahamu
Hata Sipaingot tu Kristalia Mayasari Sitio. Tuhan membuat wajahmu bersinar kepadamu dan memberikan kasih karunia kepadamu. Bilangan 6 ayat 25. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah saudara pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupan. Hata Sipaingot tu Francisca Christine Angelina Simatupang. Segenap perintah yang ku sampaikan kepadamu pada hari ini haruslah kamu lakukan dengan setia supaya kamu hidup dan bertambah banyak, dan kamu memasuki serta menduduki negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu, tersurat di Ulangan 8 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah saudara pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot tu si Jasmine Anabel Siregar. Dungini na Jesus memandok na sida ahu doroti hanguluani, sandok na somale be manang ise nang rotu ahu. Jalan nasotupa be mawas manang ise na porseu diahu. Tersurat di Yohanes 6 ayat 35. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehno kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahatane debata na ginurun mi ay ido hanguluan mi. Amen. Hata Sipaingot tu Christine Julian Jani Boru Panggabean. Say ramoti maahu songon anak ni mata, say ondingi maahu di linggoman ni habong ni. Pesalmen 17 ayat 8. Sai burju mahorasi rasa mate dungi leonoku matupal hanguluan. Parangehon mahatane debata naginonmi ay ido hanguluanmu. Amen. Hata Sipaingot tu Kirana Tabita Afrisia Simbolon. Setelah Yesus mendengar perkataan itu, ia heran akan dia, dan sambil berpaling kepada orang banyak yang mengikuti dia, ia berkata, "Aku berkata kepadamu, iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai sekalipun di antara orang Israel." Tertulis dalam Lukas 7 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah saudara pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata Sipaingot tu Catherine Yohana Putri Silaban. Alai anggo ahu sian godang niasini roham sai bongotonku bagasmu marsomba dopak bagas ni habadionmi maka biari ho. Pesalmen bidu 5 ayat 8. Sai burju maho rasi rasa mate dungit leonokuma tupal hanguluan. Perangehon mahatane debata narginonmi ai ido hanguluanmu. Amen.
Hata sipaingot tu nadia ririn hutauruk. Ai ahu do Jahoba de Batam. Nama niop tanganmu siamun. Jalan naman dok tuho. Unang ho mabiar ahu do mangurupiho. Tersurat di Josaya 41 ayat 10 tolu. Saya burju maho rasi rasa mate do ngileonok kumatupal hanguluan. Parangihon mahatane de bata naginorum ai ido hanguluanmu. Amin. Hata sipaingot tu Clarosa Naomi Esther Hutauruk. Setiap orang yang dikaruniakan Allah kekayaan dan harta benda dan kuasa untuk menikmati, untuk menerima bahagiannya dan untuk bersukacita dalam jerih payahnya, juga itu pun karunia Allah. Tersurat di dalam Pengkhotbah 5 ayat 18. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah saudara pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Sai di dongani di bata maho, patupaho na kanadinggan, jala di paragugui maho, maraloho na kanazat, ola nyon ro di saliling nililing na. Amen. Hata sipaingot tu si marilis dame pesta uli segala. Malaikat Tuhan berkemah di sekeliling orang-orang yang takut akan Dia, lalu meluputkan mereka. Tersurat di Mazmur 34 ayat 8. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah saudara pelajari, karena Dia sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu Stefani Melati Putri. Sebab aku akan mencurahkan air ke atas tanah yang haus dan hujan yang lebat ke atas tempat yang kering. Aku akan mencurahkan rohku ke atas keturunanmu dan berkatku ke atas anak cucumu. Yesaya 44 ayat 3. Sai burju mahorasi rasa mate dungi lehonoku matupal hanguluan. Parangihon mahatane debata nangginorumnu ai ido hanguluanmu. Amin. Sai di dongani di bata maho, patupaho na kanadinggan, jala di parugugui maho, maraloho na kanazat, ola nyon ro di saliling nililing na. Amen. Hata sipaingot tu Iren Susan Boru Simatupang. Tuhan telah datang menyelamatkan aku. Kami hendak main kecapi seumur hidup kami di rumah Tuhan. Yesaya 38 ayat 20. Sai burju maho rasi rasa mate dungi leonoku matupal hanguluan. Parangihon amu mahatane debata danggi dirhonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Hata sipengon tulibe Yulia Grace Boru Sibarani. Jala di dok tu ibana merlojong maho dok ma tu doli-dolion songonon gabe adaran madarsma Jerusalem di bahen hinadeak ni jolma dohot pinahan ni tonga-tonga ima tersurat di Zakaria bidu 2 ayat 8. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehodok kumatupal hanguluan parangehon mahatane debata naginurhonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Sai di dongani di bata maho, patupaho na kanadinggan, jala di parugugui maho, maraloho na kanazat, ola nyon ro di saliling nililing na. Amen. Hata sipaingot tu Margaret Boru Simatupang. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Jangan bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tanganku dan membawa kepada kemenangan. Yesaya 41 ayat yang ke-10. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin.
Hata sipaingot tu Josephine Ardelia Sihite. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Yohanes 1 ayat yang ke-12. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena dia sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Saya didongani di batama ho patupahon akan nadinggan. Hata sipaingot tu Cindy Graciela putri Raja Guguk. Jangan tergesa-gesa dalam mulutmu, jangan tergesa-gesa dalam hatimu untuk mengucapkan sesuatu di hadapan Allah. Tuhan ada di surga dan kamu di bumi, jadi biarlah sedikit perkataanmu. Tertulis Pengkhotbah 5 ayat yang kedua. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu Celsia Amelia putri Raja Guguk. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Bilangan 6 ayat 26. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Saya didongani di mata maho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralo honaka nazat olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Hata sipaingot tu Sasia Kasela Nainggolan. Ikon paingon ingoton ni roham tahe Jehova di Batam. Ay ibanado na mangalehon gogo tuho mangomo aka artai. Asa dapoton padanna naung norihon na tuaka obun. Songon na adar sadarion. Tersurat di 5 Musa bidu walu ayat 10 walu. Sai burju mahu rasi rasa mate dungi lehono kuma tupal hanguluan parangehon mahatane di batana ginon ay ido hanguluanmu. Amin. Hata sipaingot tu Tesa Natali Simatupang. Audo marsuru hamu manggotil naso hinalojon muna. Akana asing do makal hojatsa gabe disoluk hamuma nadiula nasida. Tersurat di Yohanes 4 ayat 30 walu. Sai burju mahu rasi rasa mate dungi leno kumatupal hanguluan parangihon mahatane debatana gineronmi ai ido hanguluanmu. Amin. Saya didongani di mata maho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralo akan nazat olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Hata sipaingot tu Sikop Jelinda Nopiandri Ruth Hutaganung. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung padanya. Mazmur 34 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu Grace Katerina Sitohang. Ai Yahobah sadiri mardalan di hadapanmu ibana mandonganiho dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadikonna unang ho tahutan jala unang ho mabiar unang ho godoron. Tersurat di 5 Musa 31 ayat 8. Sai burju mahu rasi rasa mate dungi lehono kuma tupal hanguluan parangehon mahatane debatana ginon ai ido hanguluanmu. Amin. Saya didongani di batama ho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralo akan nazat olak nion rodi saliling nililing. Amin. Hata sipaingot tu Teresia Saur Mauli Butar-Butar.
Firmaton dimuna jala marsiohot unang tahutan hamu jala unang godoron rohamuna maradopon nasida. Ai Jahoba de batam sadiri donganmu mardalan dang tagamon. Marsobu-sobu ibanamidaho manang tadikonna ho 5 Musa bidupulu tolupulu sada ayat onom. Sai burju mahu rasia rasa mate dongi leono kumatu pal hanguluan. Parangihon mahatane de batanga gini rohonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot tu Yohana Dwi Rismauli butar-butar. Laos didok matu tuahu, ale anak dijolma, ikon panganonmu, jala oja tohononmu, tu butuham, bulunana dilehon tuho, jadi hubungan ma gabe tonggi songon situak niloba di bagasan pamangaku. Yeskel tolu ayat tolu. Sai burju mahu rasa mate dungi lehono kumatu pal hanguluan parangihon mahatani dibata nagini rohonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Sai di dongani debata maho patupahon na kanadingkan jala di parugugoi maho maralohon nasa nazat ola nion rodi saliling nililing na. Amen. Hata si paingot tu Ejelina Piolota Siburian. Hamu doaka sititangyaku nina Jahoba dot naposoku nang hupilit. Asa ditada jala dihaporsai hamu au. Jala mangatusi rohamu na pabua au ibana jumolo. Sian ahu dang adong terjadi debata di pudi kupe dang tagamon adong. Tersurat Yesaya 43 ayat 10. Sai burju mahu rasa mate dongi lehono kumatu pal hanguluan parangihon mahatane debata nagini ronmi ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot tu Rahel Sepriani Pania Kristina Sinambela. Sai jagoni Jahoba doho sian nasa parmaran sai jagono do todim. Pesalmen 120 sada ayat itu. Sai burju mahu rasa mate dongi lehono kumatu pal hanguluan parangihon mahatane debata nagini ronmi ai ido hanguluanmu. Amin. Sai didongani debata maho patupahon na kanadingkan jala di parugugoi maho maralohon nasa nazat ola nion rodi saliling nililing na. Amen. Hata si paingot tur Margareta Nopia si Hombing. Aku akan memberikan kepadamu harta terpendam, kekayaan yang disimpan di tempat kamu dengan namanya. Yesaya 45 ayat yang ketiga. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Sai didongani debata maho patupahon na kanadingkan jala di parugugoi maho maralohon nasa nazat ola nion rodi saliling nililing na. Amen. Hata si paingot tu Lois Parel Limbong. Lihat, itu hambaku yang kupegang, orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Aku telah menaruh rohku ke atasnya supaya ia mengatakan hukum kepada bangsa-bangsa. Yesaya 42 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang engkau pelajari karena dia sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingon tu Gilbert Partogi Mikael Panggabean. Orang yang dikaruniakan Allah kekayaan, harta benda dan kemuliaan sehingga ia tidak kekurangan suatu apapun yang diingininya. Tetapi orang yang tidak dikarunia kuasa oleh Allah untuk menikmatinya, melainkan orang yang menikmatinya, inilah kesia-siaan penderitaan yang pahit. Tersurat di Pengkhotbah pasal 6 ayat yang kedua. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang engkau pelajari karena dia sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Sai didongani debata maho patupahon na kanadingkan jala di parugugoi maho maralohon nasa nazat ola nion rodi saliling nililing na. Amen.
Hata sipaingot tu Pangeran Endro Siagian. Apabila engkau menyeberang melalui air, aku akan menyertai engkau. Atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyutkan. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan. Dan nyala api tidak akan membakar engkau. Tertulis dalam Yesaya 43 ayat yang kedua. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu si Irfan William Pardede. Sai ibana matanda di nasadalanmu, asa ibana patigor akadalanmu. Poda tolu ayat onom. Sai burju mahu rasa mate, dungi leonok kumatupal hanguluan. Parangihon mahatane debatana ginurum ai ido hanguluanmu. Amin. Sai di dongani di batama ho, patupahon akan nadingkan, jala di parugugui maho, maralohon nasa nazat, ola nyon rodi saliling nililingna. Amin. Hata sipaingot tu Johansen Stepanus Lumban Tobing. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal. Daripada kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Pengkhotbah 7 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hendak hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tusin tumpal andika si hombing. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buah pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Mazmur pasal 1 ayat yang ketiga. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Sai didongani di batama ho, patupahon akan nadingkan, jala di parugugui maho, maralohon nasa nazat ola nyon rodi saliling nililingnya. Amin. Hata sipaingot tu Christian Andi Putra Hutahayan. Orang yang baik mengeluarkan barang yang baik daripada perbendaharaan hatinya yang baik, dan orang yang jahat mengeluarkan barang yang jahat dari perbendaharannya yang jahat. Karena yang diucapkan mulutnya meluap dari hatinya. Lukas 6 ayat 45. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu Marco Perguson Simanjuntak. Mangasaun debatado lobu-lobuku ibanado manupahi akanati gorohai. Pesalmen 7 ayat 10 sada. Sai burju maho rasi rasa mate dungileno kumatupal hanguluan. Parangehon mahatane debatana ginirhonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Sai didongani di batama ho, patupahon akan nadingkan, jala di parugugui maho, maralohon nasa nazat ola nyon rodi saliling nililingna. Amin. Hata sipaingot tu Ariel Gonzales Nenggolan. Ketika Yesus dan murid-muridnya melanjutkan perjalanan mereka, berkatalah seorang di tengah jalan kepada Yesus, "Aku akan mengikuti engkau kemana saja engkau pergi." Lukas 9 ayat 57. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hai firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sipaingot tu si Mario Leonardo Sibuea. Tuhan penjagamu, Tuhanlah naunganmu, di sebelah tangan kananmu. Mazmur 121 ayat 5. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kuma tuho tupal hanguluan. Parangihon mahatane debata nagini rohonmi ai ido hanguluanmu. Amin. Sai didongani di batama ho, patupahon akan nadingkan, jala di parugugui maho, maralohon nasa nazat ola nion rodi saliling nililingna. Amin. Hata sipaingot tu Kendi Tri Wijaya si Hombing.
Maka engkau memberitahu aku jalan yang menuju kehidupan, kekenyangan dengan sukacita adalah di hadapan hadiratmu, dan kesedapan pada kananmu sampai selama-lamanya. Mazmur 16 ayat yang ke-11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingot tu si Jeremy Stephenson Sagala. Yesus menjawab, seandainya kamu mengetahui karunia Allah dan siapa yang meminta minum kepadamu, niscaya kamu akan memintanya dan dia akan memberikan kepadamu air hidup. Yohanes 4 ayat yang ke-10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Saya didongani di bata maho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralohon nasa nazat olak nyon rodi saliling nililing na. Amin. Hata si paingot tu si Yunda Yosua Siburian. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Hata sepaingot turepan ananda lubis. Sebab jika kamu harus dibalaskan 7 kali lipat, maka Lamek 70 kali 7 kali lipat. 4 Musa ayat 6 pasal 6 ayat 24. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupanmu. Amin. Saya didongani di bata maho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralohon nasa nazat olak nyon rodi saliling nililing na. Amin. Hata si paingot turik semar terapur huta barat. Jangan gentar dan jangan takut, sebab memang dari dahulu telah kukabarkan, kuberitahukan hal itu kepadamu. Kamulah saksi-saksiku. Adakah Allah selain daripadaku? Tidak ada gunung batu yang lain, tidak ada ku kenal. Yesaya 44 ayat yang ke-8. Parangihun mahatani debata naginirunmi ai ido hanguluanmu. Saya burju mahu rasi rasa mate dongileno kumatupal hanguluan. Amin. Hata si paingot tu Rafael Alfredo Sitohang. Akulah Tuhan, dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Yesaya 43 ayat yang ke-11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sebagai sumber kehidupan. Amin. Sai didongani di bata maho patupahon akan nadinggan jala di parugugui maho maralohon nasa nazat olak nyon rodi saliling nililing na. Amin. Di hamua manami dohotina nami nang disudia kaya nakon nami parguru malua di son nang makatidakon haporsyaon sadarion nuaing humupo kami ma isema naruminggas yan nasida jala isema nagabejuara siyan nasida amolo di roha nami sudedo hamu naburju, sudedo hamu juara, semua kalian anak-anak yang baik dan semua kalian adalah juara di hati kami. Alai marhite parguru tau nadong mamanang piga-piga penilaian nanaing si pasahaton nami jala pabuon nami mainuaing ate
Jadi parjolo mulu hujau hamian non Pitor Roma tujulu yang kami panggilkan namanya anak-anak kami supaya maju ke depan. Di naparjolo juara kehadiran di bagasan nasa taunon naruminggas nasida naro di namar guru malua hujau hamima Kendi Triwijaya si Hombing Roma tujulu ama. Laos Roma doho natoras nasida tujulu Roma hamu amanginang menghadap ke sana di sini. Oke. Iya, juara ketiga. Dakolat di aka parsiajaran alai doho do di haburjuon doho do nang di hauduhon di akanahu nilai hamiate saleling marguru nasida di son. Juara ketiga Sain Tupal Andi Kasih Hombing kami panggilkan ke depan bersama dengan orang tua kami. Juara kedua Catherine Yohana Putri Silaban kami panggilkan ke depan bersama dengan orang tua kami. Juara satu Kristalia Mayasari Sitio kami panggilkan bersama dengan orang tua kami ke depan. Alani hupa sahatamima tuamang padita resort laho pasahaton hadiah tunasida.
Tangguh dulu. Untuk kena itu, Pak. Hamu aka napinar hamau li debata aka yana kunami parguru malua jongjong mahamujo dengan namuna hamu aka napinar hamau li debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapangana kamu mangaton perpadanan nabadiai naragasi tutu do hamu ditubus unang uloy hamu bedosa doho sibulis ramotan di debatado hamu maralohon pangagui asal matoktong roh hamu natuibana jala togi honona do hamu masuk tu harazaon Banua Gijangi martangi kita aliama nami na di Banua Gijang asi maroham dinasida akan napinasaha nuang tuho sai ramoti manasida marhite-hite tod di Purbadia sai pahot manasida di bagasan padan naung yuluan nasida nakaningan sai perbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporoseo nasida tujuluanon marhite-hite parangi nadinggan amen marede hita jongjok kita sudinan nomor 155 baik kamu. Tatangnya ko mapilit taon to di bata martangi ang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dingga doh na sa ulibasan na mauliutus. Upa sahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihan on patibuluhon harazaon mo. Dito nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asa lam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan di bata manami, naso tarasam dugudang ni sileho-leho dihami, toddim na badye di lehoko tuhami, zolmaun, sumonggo pihami na leon, na umaragaydo di lehoko tuhami, jala gumodang do siyan Portibion, doho siyan pangisi na sudi, ope mauliati marohan nami, jala pujion nami maho, ala ni sudi balga, dohot hamuliaw mo, naung pinapatar mo tuhami, sa lehon matod di Purbadia tuhuriam, akan naulo mangihutot Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktok kami, mia dibarita nauli i. Aletod di Purbadia, sai pasada mahuriam na pinapungupungumi, asa masih jaloa, jala masih haholongan, songo nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai, sodangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadusa na balga, doho na metmet,
sipa sidingon nami. Sa ibuas mahomane sa dosa nami, asa lambadia, jalay baru hami ganupari. Asa tarbahe kami sa ortu bagasan hurian na badia, nasa saday, sayo dihon, jalapadumu mahami tuamay. Asa posrohan nami madok, ama nami, di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Say tabay si lehon-lehon mo tuhuriam. Asa lamgada torop niya kaparbarita nauli, dohot pangazari, dohot parasiroha. Namamaritaon habalagaw mo di portibyon. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpungon ni halak Krista di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi. Asa tahu nasida saurtu parpungon sugut. Saya sungguli akan natarpudum. Jala parguguy akan nagale. Saya songgoti maka naneang dohot natakang marroha. Asa ditinggal hon nasida hazahaton nabi. Saya parohaya akan nabuzuk roha, jala puli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibyo akan namanguluy ho. Saya tata ma natargugut dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporosyaw di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jala miya mahodi bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niya kapanggonggomi dohot panguhum. Asa tigor uhum nasida. Jala asa di habiare nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu mahaporosyaw nami. Asa tok-tok wingotami naong sesa dosa nami. Jala bonomu hami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posrohan nami. Nang malaki dagingon pangulumu dumusenang. Asa masuk kami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banwa gijang. Saya pinurbadia maguarmu. Saya Roma harazaunmu. Saya saut malomane roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon pandesa nami di dosa ni dokan namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangozunan. Palua mahami sien pangal. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakun Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakun Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaurohon ma dame na tutodim. Amen. Shalom, horas marihita, langsung masonari hita paptupa, ulaw na badia. Dapolam robe hami tujulu, mazalang, langsung matapatupa, ulaw na badia. Tuaka dagdanak, naong makatidak ko kaporsyaw na kaningan, doho tuhita kanatoras. Iya. Akado nga parhalado, marsyurupa mahita, patupaho na kanauli. Karena itu alani itu sudah hita manginang raphudul mahita doho akai anak kota be. Rapudul mahita doho anak kota be dua keluarga masa bangku. Pitor tada poto maka orang tua tada poto akai anak kota. Mari kita duduk bersama-sama dengan anak kita. Dua keluarga masa bangku. Dua keluarga sabangku. Tabua mahudulata manginang rap doho keluarga mahita hudul.
Pitor tabua mahudulata manginang boy marano na kanamar si jalangan ate asay tortau duti ulauta. Dua keluarga masa bangku, itonga-tonga may anak kotay kiri kanan orang tua kita. Pitor tabua mamanginang hudulat tabi. Mula dong akan neng marpoto anom mamanginang. Ano pita marpoto nuksay marulaw na badia. Adong do waktu anom marpoto hita. Kepada anak-anak kami yang sudah naik CD jangan lagi keluar. Ayo kita ambil tempat duduk kita sekarang. Tangi-tangihon. Mada apa mang? Ngabi amangina ngata buat bebe hudulata asa humato pita hita do mabeka to pita mabeleleng.